Ine ndiye Lusungu Kumwenda, ndimagwira ntchito ndi Mulanje Electricity Generation Agency ngati power distribution manager. Kwambiri ntchito yanga ndimayang'ana mu power house momwe ndimapanga generate magetsi okwana 60 kilowatt ndi ku line. Takhala tikukumana ndi mavuto ambirimbiri kunoko nkuphiri. Vuto loyamba litha kukhala la mmene kuno kulili. Mavuto ena amene tikukumana nawo ndoti chilengedwe. Ndikhupa mwatha kuona kunena kuti tili kuphiri. Kuti tipitirire ndi ntchito ngati chitsogolo, nkofunika kunena kuti anthu asamalire chilengedwe. Njira imodzi imene anaona kuti ikhoza kuthandizira kuchepetsa kuonongeka kwa chilengedweko kunali kuwapezera anthu njira zina zimene angagwiritse ntchito, maka zogwiritsa ntchito nkhuni zochepa komanso mwina zimene zingakhale zosapikisana ndi kuonongeka kwa chilengedwe. Imodzi mwa iyo inali imene inali ya renewable energy, imene component imodzi mu renewable energy ndi imene ya magetsi. Ndiye project imene inayambika 2008 mothandizana ndi anthu akuno kwa Abondo. Kufikira lero tili ndi makasitomala 613 amene akugwiritsa ntchito magetsiwa, masukulu atatu, zigayo ziwiri komanso matchalichi atatu ndi chipatala cha Bondo. Magetsi amene abwera kuno kwa Bondo akutithandiza mnjira zambiri, monga tili ndi maternity, tikumatha kugwiritsa ntchito kumene jako kuwunikira tikamagwira ntchito ndi azimayi, komanso tili ndi ma refrigerator. Cholinga cha magetsi athu awawa a mega niyo kuti anthu asamapite mphirimu makadula mitengo, achinyamata asamakadule mitengo umu, koma ayambe mabizinesi awo kuti azipeza kangachepe pa siku ndi siku, pa moyo wa siku ndi siku.